Hola, ¿cómo están? En el día de hoy mi compañero Alex Rodríguez y mi persona Melanie González le vamos a explicar las inserciones, inervaciones y acciones principales de los músculos del antebrazo. Músculo del compartimiento anterior del antebrazo. Músculo pronador redondo. Inserción proximal. Apófisis coronoides. Inserción distal. Centro de la convexidad de la cara lateral del radio. Inervación. Nervio mediano. Acción principal. Prona y flexiona el antebrazo. Flexor radial del carpo. Inserción proximal. Epicóndilo medial del húmero. Inserción distal. Base del segundo metacarpiano. Inervación nervio mediano. Acción principal. Flexiona y abduce la mano. Palmar largo. Inserción proximal. Epicóndilo medial del húmero. Inserción distal. Mitad distal del retináculo flexor y vértice de la ponurosis palmar. Inervación, nervio mediano. Acción principal, flexiona la mano. Flexor cubital del carpo. Inserción proximal, olecranon y borde posterior. Inserción distal, pisiforme, gancho del ganchoso, quinto metacarpiano. Inervación, nervio cubital. Acción principal, flexiona y abduce la mano. Flexor superficial de los dedos. Inserción proximal. Epicóndilo medial del húmero. Inserción distal. Cuerpo de las falanges medias de los cuatro dedos mediales. Inervación, nervio mediano. Acción principal. Flexiona las articulaciones interfalángicas proximales de los cuatro dedos mediales. Flexor profundo de los dedos. Inserción proximal. 3/4 proximales de las caras medial y anterior del cúbito y membrana interósea. Inserción distal. Bases de las falanges distales de los dedos 4 y 5. Inervación. Nervio cubital. Acción principal. Flexiona las falanges distales de los dedos 4 y 5. Flexor largo del pulgar. Inserción proximal. Cara anterior del radio y membrana interósea adyacente. Inserción distal. Base de la falange distal del pulgar. Inervación. Nervio interóseo anterior del nervio mediano. Acción principal. Flexiona las falanges del primer dedo. Pronador cuadrado. Inserción proximal. Cuarto distal de la cara anterior del cúbito. Inserción distal, cuarto distal de la cara anterior del radio. Inervación, nervio interóseo anterior del nervio mediano. Acción principal, prona el antebrazo. Músculo braquiorradial. Inserción proximal, 2/3 proximales de la cresta supracondilia lateral del húmero. Inserción distal, cara lateral del extremo distal del radio proximal de la apófisis estiloides. Inervación, nervio radial. Acción principal, flexión relativamente débil del antebrazo. Extensor radial largo del carpo. Inserción proximal, cresta supracondilia lateral del húmero. Inserción distal, cara dorsal de la base del segundo metacarpiano. Inervación, nervio radial. Acción principal, extiende y abducen la mano en el carpo. Extensor radial corto del carpo. Inserción proximal, epicóndilo lateral del húmero. Inserción distal, cara dorsal de la base del tercer metacarpiano. Inervación, ramo profundo del nervio radial. Acción principal, extiende y abducen la mano en el carpo. Extensor de los dedos. Inserción proximal, epicóndilo lateral del húmero. Inserción distal, expansiones extensoras de los cuatro dedos mediales. Inervación, ramo profundo del nervio radial. Acción principal, extiende los cuatro dedos mediales. Extensor del dedo meñique. Inserción proximal, epicóndilo lateral del húmero. Inserción distal, expansión extensora del quinto dedo. Inervación, ramo profundo del nervio radial. Acción principal, extiende el quinto dedo. Extensor cubital del carpo. Inserción proximal, epicóndilo lateral del húmero
borde posterior del cúbito por medio de la aponeurosis compartida. Inserción distal, cara dorsal de la base del quinto metacarpiano. Inervación, ramo profundo del nervio radial. Acción principal, extiende y aduce la mano en el carpo. Supinador, inserción proximal, epicóndilo lateral del húmero, ligamentos colaterales, fosa del supinador, cresta del cúbito. Inserción distal, cara lateral, posterior y anterior del tercio proximal del radio. Inervación, ramo profundo del nervio radial. Acción principal, supina el antebrazo. Extensor del dedo índice. Inserción proximal, cara posterior del tercio distal del cúbito y membrana interósea. Inserción distal, expansión extensora del segundo dedo. Inervación, nervio interóseo posterior. Acción principal, extiende el segundo dedo. Abductor largo del pulgar. Inserción proximal, cara posterior de las mitades proximales del cúbito, radio y membrana interósea. Inserción distal, base del primer metacarpiano. Inervación, nervio interóseo posterior. Acción principal, abduce el pulgar y lo extiende en la articulación carpo metacarpiano. Extensor largo del pulgar. Inserción proximal, cara posterior del tercio medio del cúbito y membrana interósea. Inserción distal, cara dorsal de la base de la falange distal del pulgar. Inervación, nervio interóseo posterior. Acción principal, extiende la falange distal del pulgar en la articulación interfalángica. Extensor corto del pulgar. Cara posterior del tercio distal del radio y membrana interósea. Inserción distal, cara dorsal de la base de la falange proximal del pulgar. Inervación, nervio interóseo posterior. Acción principal, extiende la falange proximal del pulgar en la articulación metacarpofalángica. Gracias, eso fue todo por hoy.